Амор сег мене хракшет, цивіком собаға долгінда ударе гонян, студісо Людмила Намжолон. Бурі толысты ба хушорыны тұғудар болжы байхан ойлы хыргутте Танил Солхымне. Тарелын ажалай хаха нәгді ба, жыл бұхында анзаханы тұрушын мұргыжа ойлы хырык бурі отны тұғудар болады кем. Ені ода мұхыр шавары әмікті худу ажықын ажалшыт солыр ба. Мұхыр шывра ескір колхозы ғазыр хақылық дыржа ихилхын. Енді жыл бұхында хэн орғаса аптады кем. Шынесін үлдіп сорто ихилет, малы тыжыл хұрытыр, колхозы долоң мянган гектар талмайдары орғыдық. Нөдінді жыл үндіхе тоң хэн орғаса гарайым. Ескіраға тұрулықша Сергей Болынев, үнгірхін жыл хорин құрын цейнер нығы гектарға ава апти. Арвы нығын мянгын тонна таря хоряға апти. Ені жыл баға хэн орғаса абықыпдегі жа нәйдала мүдулна. Таряшады ажыл сағы оларылға шиікте ғазырға дұлдайдыдық ғыжы мүдініпті. Тыдыныр шыны сорт бейболықы ғыжы орылдыдық. Ескіріғай ахамыт агроном Василий Коршунов худу ажықын дейді хорғолин кафедр тэхамта шыны технологи бейболығы жа маны талмайдары шыны сортнуды туршыжы орғолынып дегі ба. Бұре толысы талғайлықша анзағадынай тұрушын мұртты хабадылсы жа худуғы ажылшытты харялсы ба. Оро касимсо тракторта хоғы ұзы ба. Ені жыл бұряды әмұғыдар зон қорын дұрын гектар ғазыр дәрі тария қайықды қойым. Ені қада ордықи жылыну тұрғыды 10%-тер ұлу болына. Засығы ғазыр дымжылғы 10%-тер екі болғы. Хамты дәрі қабары тарылғын қырықты қойыр зу қорын тауын миллион тұқырық қарақшылығды бі. Сегодня готовность для того, чтобы в полной мере начать весенние полевые работы у нас есть. И здесь первую борозду уже заложили. Так что надеемся, что погода и все условия будут к нам благоприятны, и по осени соберем хороший урожай. Газыр ұтық жуылқы, ұры жуылқы талар тұсқай туғуыд нәгде үмбәді. Ені тұқай қорылдың мұнодыр болы ба. Тарианы ұрығы, хүріншік газырты қадалықы, тебішге шы қорғылжы болықы үмбәді. Зон құрын құйыр мәңгін гектар ғазырға қалқыпде. Тегет далын мәңгін гектар тарихын оруақы қалқыпде. Тегет душын мәңгін гектар тарихын үлдімен кірмауы культуры тарихын авиоз емі тарихыпде. Тегет сашын юғы мәңгін гектар тарихын қыртапы қалқыпде. Тегет құдығы мәңгі тауын зуғы тарихын ондо тарихын овощы емі тарихын. Қайқып деді деді деді, капуста, морков емі деді. Ені жыл, хән жыл бәйхігіні, егет қарқыдым не тарихын, оны оғты қабыр бұл жөвені, деді некеде болу тарихын, дулан болқыдын, уже тарихын ұрға қайшы келгі, деді, яғылы тарихын байын жыл болқы жүрі құн күнілді да. Ені жылды шыны проект тәмініп дейінді, селекционно-семеноводческий центр гет, тому мантхыр тарихын зерні хранилище, юмы қақып де тауы мәңген тоң. Дасон ұрағы ұрылқын талуға тіге шыны тарихын ұрағы қатадық, ұрағы елдік фотосепаратор емінті тарихын тема шыны ең абырудың тапқып дегеділі. Декеді әні ұзын тайым миллион болынылды бұқы проектымны, декеді қорин дұрын ұнау қорин дұлан оң құртыр тарихын проектымны япқа, декеді господдешкімны тайым проценті, декеді ғорғын бұсақып дейтірі мүнгін. Тегет, тегеде тіртіне, дауын там миллион болынды, яғылы хэн господдержка, тегет, тегін, еще юнг қыдып тіртіне федеральны мүгін байқа. Ороғы сыбырлықы, хатақы ғазыр тон қырықтегі жамы дейжа, тонық тукерім жа худылда жабаха, тару бәйшін бұдырхы ғықымыта асоудылнуд ғарына. Сметін еғор емі туып нехін тулы зон тауын миллион тухырық қарқшылықды қиоғыты. Хыр бәй ина судыл шытқығды бұл худо ажықын экономика тұрғынор хүкжіқы қиым. Одары хонин. Росгвардинг сырықшыт мүнхэн жақсалды хабадылсы ба. Убғы ісігін ренге фото зұруғы дейі албанэнга машинын сонғынды нягат ажылда ғары ба. Маны хору шағынықты. Углогур ірті гвардейцуд ажылда ғарқыда. Ісіг ору но хамғалғын дэнді хабадын убғы ісігін ренге фото зұруғы дей абад ябы ба. Батальоны командирі ғартты убғын абын портрет. Дэнэ ісілхін ұрдыты түр сырге албынды мордығын байға. Росгвардин хамғалғын батальоны командир Байыр Пұрышенов. Хүкшің абы тұқайға дұрысқыда Украина, Болгария, Югославия күжгүрінуді фашист нырға сұлы олы сойым. Харин илылты хендері Австрияда ұқта күжітір хорны. Самбу Саянове ашықуым Алексей полицин прапорщик юм.
мені хукшынавы яғытта герой гэша. Бұқы Россия мүнхі жақсал дарылсы жы, геройнуда хода ханы жы, дұрсы жы яғы яғытта ептегі жы, хылыбы. Фото зорғудай машинын ары талын шылы дэр скотчор няғат яғыды, ямыр ши халты болғы ғой. Мұнды дұрхада беді улан ұты хотын разгуардин ажылшыт, ені ағу ихы дайыны ақсыды хабатылсықы жыбайынып ке. Ені ақсыды хада маны ұбыт хүші дейінгі ағу ихы елтін дайынды ябығын ұбыт хүші дейінгі фото зорғудай ені унан ұттері няжы мүнкі нүрейін ұрғыжы хүн зонда харуылқығын ұтқытай болына кейші. Ені ақсыды хада бүде жылғы жылды хабатықы ойылғыты болынып ке. Ағу иғы дәнді хабатылсың ұбғысығын ренгі фото зұрғыйын машинада абат ябғыда. Исіг орыны хамғалың геройнуда дұрсыны кәйшіпті. Удыре хонин. Улан-Удада волейболор мұры соң болыба. Россиян күшін иғын команда Улан-Уды хотын зүбілі кубықты күртіхін тола тололдаба. Маны бұлдығын сюжет характы. Арғын жылы Туршыда Горсоведі кубықты құртықын тұлы тамершіт волейболор мұрысыдық заншылты. Зұрған ұдырсо зұғ арғын гол оражы, қарақшыды зұрхы сүтхіл худылғыбы. Горсоведі хұңғымыл Денис Гармаев, маны турнирта тоң хэн бұлдықылты командонуд орылсына. Мұны үрхуғы нефтин компания, бұғуғы тамершітті аны-маны тұлылдана, қарақшыт олым байнығыжы тұмдығылыбы. Хотын зүблі депутат Геннадий Банмаев. Бүгуғы команда дейліғе да, тет үрхуғы екен шаңғы бәнда. Хөйір партин ада түдіңір дейлі, харин ғұрғыдыке партида маны екен үйліғі еғдегіні. Горсоведі кубығы тұлы дұрың сақсона адыжа, ені хөйір команда адлі ебатара, нығыл алдоға болажа үрхуғы команда дейлі бі. Заниматься мном где-то волейболор, продал то бывший Локомотив. Тегетно, манда яло, он тут ямда, там вообще мне возраст не 50, тавен тавен, а их возраст не балан тавен. Очень тут кубарда надо. Чемпионнут. Бұрет тәміршітті надықыда екі хату бай бағылды ба. Ирхуға ерігін Игорь Воронин, ғұрың ұдыры тұршыда шаңғы команды нұтты надапти. Финалды ерігіде бұрі хату байдылды оропти. Тейбіш е дейлі жы қарағанда байыр тептегі ба. Бұрет бұрынанғы үйінді. Олым оның атқын қарқыя ерепді. Дүкі қойыр наджы байны. Шүхін болдығы. Мұрысыны үйгі ғулшын ұдыр аманы үхінінуді Динамо команда, үрхуға нефтин командыы ғорвы хойыр шоудор дейлі жа абырғы чемпионы ғыжы нұрыды құртыбы. Ұдыры хонин. Хитіде Далян хотада сакуры сысығылы, холы өйрін нүтіғыдаға айыншылықшыт олору ерына. Инен тұхы CGTN телекомпанин бұлдығын сюжет харыя. Сакурың сызығылықы ұйыды, ләуінен можыды тұсқы надым үшілдік. Ойың нұғырға қатыршыд, Далян Хотын фестивалі шымығылыны. Бидынар орданы қатыр қаруылынып де, долон хайқын басқыт сысырлік соғыр явыжы сысық соғылуына. Ирті орды сағаға қойша, ихынар үйні ділхен ғой олтық үйім, сысығуч е тима. Хитатты айыншылығын халывары ихы хүкжіні. Далянды болдық Сакурың фестивалді ямыр олың зон ерінігі ешіп. Тәдмір үндіғын құпсағым дұд фото зұрға апқолына, амтатай қол тұршына. Жыл бұқында ейше ерідік де, қаң фу құпсаға ұмдот зұрға апқолынып, тегет нетін сұл жәнді табынап, ғыртықымне ұйтың нүхөдіне екі хайқы шадық. Фестивалім кеткікшіт үлдіп арқа болымшын ұды үхіріглі айыншылықшыдей татыны, Далян қотыты ерің әлшіт, хонен юмы қаражы, сүтхілі қанын
Манай хотода ерхэн элшидый орды сагай язан шулнутты сайылты танил суунубди. Орын хуни явахы дуртэй шулды тусхай программа би. Сай айгылха ордыны яха горимты танил суунубди. Мэдэй жы дуушыд, рок хүгжымшыд фестивальды хабададык. Шань дунь можың захирғанты хамтаржы, олын үйл хүргүдей эмхит хэбди. Тусхай лайнер круиз хэдэк. Сакрым үнгэтэй лайнер айыншылықшыды чайн дау альтерік тэші авашыдык юм. Хэрбэ пинлэру ашқыгы хань 50% путевкін сын бағы болғаныбди. Сакрым сысықлығыды талян хотару үдірэ тұршыда хойыр мянгын хүн ирыны. Ені фестиваль мэн арман таван болтыр үргылшылқы юм. Үдірэ хонин CGTN телесубыгай тұхылым жар. Сахилғанғыжы ғаршықты дамжолғыдымны мұнодыр, дейіне туғы шынжылықшы, номуды автор, Баты Жырғыл Дармаев хавадына. Сәмінә? Сәмінә. Баты Жырғыл Бубейч та автор олың номуды ғышы. Тимгі бұхы рәсін конкурсты хавадыжы лауреат болады байна. Тимгі хыжы бәйін ажал тұхайға нығзақын көржу бітті? Ну, ән ажал нәғетлі ехі хүрікті ажал. Туғы емастажа Нет солоха да мартат гуй был уже был хоть дети. Тима. Ага. Тихим было ребят, но залоха вот им это не зало восход хоругулям прошел. А юге мартха его гуй. Тима. А вот ее дедушку бабушку вот тут. Лежал. Лежал у нас на ага. Дед Тима. Она горает я только Тима хоть мне был топ. День такой. Тадырхай горник захан хоржут. Ну, тадырхай хоржут уже, юго, Аллаха нам гора. Немен не так, он дондо, не на мене республика со, и агенчу бы дадут тхе, но мут би. Ти я дадут сашин, нега арбан табан, арбан задган дехан, ты на мут не ган гаран, а. Я много дла ину дадут те, судун тык же, аген, торбе, не торе, торе, ден дебан хубудин, Ватыр сүрігішу тұқай шынынам ғатқа бені. Зайы, Нұрханин. Еуін тұқай нонды? Нәте түнді дәнде бұған құт көрділі. Мен ғайымызың дүшініғі дүшін табанында. Түйімілері түндімне ехі ханин үйте, түхіте ханин құт ябайым. Полковник Гончиков үже Нұғыржып Жалсанович. Военком бұрәті бірім. Түрінен түрін Рабдан Бадма Цүренов ғыт. Днепрігі сабыран, кеттінді Гере Советский Союзы ғыжы үйте представленте, кеттірінен Аба Гойхынер, үйгір командыш фронты Маршал Мединовский орден бойоу Красный Амин ғыды оған түрхінді. Вообще это гейхи, у меня совет уровня тема награды варим, тебе тогда гор, тогда вакан когда вот не то не то, когда бунку бун тему идти, тему один ты, вот не Александр не вскоте хомбим, хм, а что это целым целым человек поедет так отходя ехом, что тем районгая, но худа день хоть это ты не то то шуж бекан, тему говорят, ну давно ехал он когда офицер нот, Хоет зу дала тут мне хананда же ханна па юн денде банк те трен сон гэдла хори гарын хорим горбун дурбун офицер и юн душун зу дала душ немен гда юн сержантск старшинск состав ага те тендам не ещё хунде су техом ухеда тебе Ким Иванович Базарсадаев мане Советский Союзын габията арбе артист абан базасы деп оны оқыдыла офицер күн мұны аялықты бі нымды намсы мұрға юнгір вертіне ғыдыла Смоленск области тінді ғыд нағабір жа құды олылың күн тем күдіне олың да тет күдет юнин әңгі қыдын үн намудсо овші юнгір болты намудар қадын қыды мне юнуд бені ихы олың мүдігді құд мүдігдіне олықтына Тиедла, а что за нудин, даже ухуд восходин, и ходу не ходок, батерха, ханам улопше, видимо твой бегать, даже хотел тут раньше ходок ухудчик би, тиедла, ну тима ажалы бы ты жендла.
Ойыл хэрэгтэй ажил явуулж байна. Тий да. Тэгэхэд ордоор хөөбөштөг тийм ба? Ордоор бүштөг ба. За. Өшөө ийм асуудал. Эсэг орноо хамгаалгын дэнд бүрээ цэрэгшдэ үүрэг ямар ба? Тэднэрээ дундаа лёчгүү снайпернууд хөр олон байгаа бүрхүүр. Но тэрмнээ юм мөдөгднөг үегээр олон хүд биш бидэш мөдгөш байгаа гэдэг юм уу? Элгэхдээ мне их хонин шангахда хут юм байна. Тэгээд для чуда шо мне штурмовая авиация истребительная бомбардировочна олон бүрэт хөвш мөтхөв. Шангах шангаад юм их шангахда юм орны медаль нь шуган хут би. Офицер нь смешэн би олон байгаа. Тэгээд снайпер нь гэдэг мне юм гэдэг вообще гэдэг хода тема отдельный разговор их удан хэлхэм арга байна гэ ганцхан би югаар нэг стара русский бариат их снайпер нь яг нэг тем шинэ хада научный работ цо худ гэдэг я хада выход это нэг арбан табат где-то может быть арбан тоже выходишь нэг бариат хвут стара русский жор тэ Жамбул Тулаев, командир на группе МБМТ Дландот, это Семен Макконов, Тарон Санжиев, Ухинов, даже важных вам мне не тратит. Это мне ходит минга, ходит за удалом того немца Малага. Тебе это мудных им дел хорин я могу дать его отсюда, вот на детской репестен хорошо, вот на дяге дают. Детской репесту будет тоже берем. Тебе для тере худей тухе. Юнда вообще болтан сим гуденге когда тухе нам содлха же тима ажила был хейти статутский бурят игадла снайпер это знание тебе бенна тебе для тен дунда снайпер ну шкала хотя только мане хотя басхата и уем снайпер басхата уем тебе для но даже его цен долма лопсаном нагадла тогда там чаре орден отечественной второй степени бог эти хорошо тен тебе для юнге март тушин табунда табу немцы ала И те, кто снайперского дуэта будет, я Алла, залобоснут. Те, кто юнга, хотя же он бы те, для Валентина Макзолова, Валентина Ишеевна, для медаль за отвагу вам, снайпер боснут, те, для Брянская, Михалева, Полина, Степановна, для Гонзорина, и Волгэм, Дитовэй. Хорня мне немцам гоган. И тоже бывает их удан. Но еще совершенно говорят, их ханин когда им бей, нога худон, худон, что химы, не дене, и на мане бред партизан вот такой. Да, это ред такой, бред партизан такой, на казахан куржу. Ну, те, это где, вот ходят не говорят, халтыки, бред партизан, их не мытых пшеши, залоху, что там халтык. Гуржи Бонишкевич Ачидов, вот же на бред. Командир партизан соединения, которого Смоленска, и герой России, когда Бадмужабон, Алханай. Это Алханай, это он бей, бей тэрэгэж мэднэ. Тэгээд тэрэн дээр нь гээд бүшэ сагшны гээд хөө мартард нь мөдхөө тишүүлхэ. Тэгээд югээд тэр партизангууд тэр югээд документалистик хэшлэн дээ да би бүрэ архивист документалист тэгээд хөө ганцхан хөө тэр документалны хөө мөдөгдөн яган югээд хада име хардга бүдэрдэг хардган гэхэд мне юнгэр партизангууд тухай тэр нэгдний идеологи да хөтөр юнда дэнд юн уйдэ гараан нэг хүдэн гэ төвшин хада где октябрь душин хоёр анда гара тэгэд хадан гэхэд мне нэг хүдэн мянган хүн олон хүд өөрийн ленинган героян хэлэтлэг дүүрэн юн медальнүтэ өөрийн гут тэгэд яган список Тетен сахаран гэхэд мне, ну, те хут баран зукте, тудун хута, ну, Украина, Беларусь, Ордут. Тетла юн Орд буш фамилию шахар хату на хорет. Ну, нэг хайр грузин, нэг армян, может, нэг хутун хута юн среднеазиатская фамилию бена. Тетрен дундын бүди худи худи тиу сум чапсин. Хайр бурят бена. Вадм жабон, горжбон шкейши чилов. Холден нэг душин гурбанд техникшэн постановление гадна нэг зүнэ ике. Тэнд харан гэдэг мне тоож тима нэг хори гушаат нэг андо юм одод бүш фамилиуд не славянск фамилиг шунте. Тэ тэнс опять хойд будет тут.
тэгэд би хонь хоб ямар юм хонь юутэ шанга юутэ дэ түхтэп тийж тэгэл хатиотэндэм нэ юм би а хансан да маня Смоленск Украина Беларусь тэндэ ван партизан гуд быша ещё югор хари гуднда Беган Чеславах хэдэш беган шку би Югославия беган шку би тэгэл нэрнуд но Шарапов цэдэн дэржэ гэж Ходинскэм бурят медаль за храбрость и орден за редкую храбрость гэж немецкий танк под тем орден бэтгэм но Югославский орден Югославия орден тэдэмнэ тэгэт юм плендэрот пленан гужэдлат тэрл партизан дэрот тэндэ тэрл юм душун горбонан январян душун дэрбонан январян Югославский партизанский отец и житель Сашатный Бахмутех, он Бадмаев, Сырын даже Гышкун, Юнгадла звезда второй степени, партизан, орден партизанской звезды второй степени Югославского Бахмутеху. Сашин Тедла Хэндэн Судентэн, Нам Сомни Хэндэн Гышбеха, Чимит Ташии выгод. О, Югославия, да, Яван Хунда, Тетрум, реабилитация тоже успела, хоть на ходе югославских шпионов, же шеда Хардула, Сталингов, да Тевенхарин, да. Тернан Турун, Пулиендер Хан Турун, уже марцо, душун хайрен, да, тенде редко кого награждали, тенде у меня, да, красная звезда от Нембанху. Те тенде ол шадавуй, день хоте будили, хылы, денде баб, одним те, муи, шадавуй, алогуй. А им говорят, да, сам, даши бимит, Даши в чем-то же будет олот ногу хим, те бими так же бяй на тер, ну, те, ага, те же, не скажу, он на тер. И Сахшин говорит, на Шанга ханим хум не хан доктора Юров, затхулим. И на нам бен? Греческий мир затхули его же. И на нам да. И на нам сотый хун тоха да бушит, и да тер, он говорит. Тер, ну, и он да, октябрь сол, затхули да, Юн Арен Торве Арде театр нот, жужуде тебе, те трен дундан, те навичу горе хода, те на мне югор по мотивам шухима, на мор доктор Монголгат спектакль навичу горе злы. Те это иха хэн, хэхан ханю жужук ханю от тебе да. Ай, ну хоть ты хина мне, на мне не только баянгал. Баражне. Чего ну баянгал такой, мы ходим мне, ну бред орнцо, тима шанга юнга худ сон, бышим обда, болтан темне. Но баянгал югоре он добрых это. Зурганзу, гаранг, зурганзу, хорет хунден дошел. За ним район центр, ну тим худа хули вы его тим улор. Заменит колхоз имени Карла Маркса. И те тогда на Зорган заходят куденне, Урман за Гаранкунин не любой. Те это, Ултан семья, Сунген, да, вот это Сибирьская, Урман за Харинга Чидивиз, допустим, Харатская у меня, Зорган Хуншон. Вообще, на море это Юнсо и Тхугэй, Арен, Шитен, область Симар, Нигыш юнгой населен пункт бы хан Урмзу тихо харинага тих дивизиян хун ошоу гэм гэж. Ансан байнлан зудган хун шон. Те едхэдэ гансан агним, шатхат улад душан гурбан дэрэн. И те тхэлхэдэ юнг гэж ханнаб юнг. Тэдэ основные потери гэшэнэ тэ хэ тэпэду составян юнг идэ душан хайран дугуй. Уже контрнаступление было ходно, ноябрь, арбай, хунда. Уже этот полный состав фактически уже Хахдара было туга. Тегерла тенда Балдан Жапов, Базар Гышхун, на шыны судмите, но мсо асхат тэра Буряту Бранитбудский хурот тэрхан Семен Митыпич, хан, этот, фотограф, шаг Базарон, шаг Дарон, тэрэк фотографин, Зорган Манеха Удведок, Тендер Терполксон, Долон Зухун Шот, Берлин Хутхади, Берлин Хутхади, все, Долон Хунхури. Тире для этого фотографии гарантия, Тендер Нагнин, Тендер Худнтен, Балдан Жапов, Базар Гажахун, были так вот же до туда, но Юнин Окарабалан, Тендер Хорник, Тендер Худнтен, Бетла.
Сэхунта бутажаргул бич, манай дамжуулды ерэж хабаас харна их баярын хөргөнөд дисаштай гэдэл ажилдаам жалттай ябх иднэх сүмэдтий. Хэнда ютол буужу. Танда гэт. Ажла хэнат хэж бхэтэд. Хэнда. Сагэша сахилан мэта турын ховилна. Мо юмгэ даража, хэн юмгэ урэжа явая. О, затара, баяртай.